Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, Ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Америка аҳәынҭқарратә департамент Қырҭтәылаҿ Урыстәылала импыҵахало Цхинвали иҟоу агәаҭара аужьратә пункт аамҭала арҟьара иазкны агәынамӡара аанарԥшит. Ари атәы иануп Ииаша аҳәынҭқарратә департамент апресс-спикер Хизер Науерт лҳәамҭаҿы. Ииаша агәынамӡара аанарԥшуеит Аладатәи Уаԥстәыла де-факто напхгара аднакылаз, Қырҭтәыла административтә ҳәаа иаԥну Урыстәылала импыҵахало аҵакыра дгьыл аҿы иҟоу агәаҭара аужьратә пункт аамҭала арҟьара иазкны. Ари аӡбара иахҟьаны административтә ҳәаа нхыҵ инхо аҭынчтә тәылауаа аниааира рылшом. Иара убас де-факто аиҳабыреи Урыстәыла аиҳабыреи Аладатәи Уаԥстәылеи Аԥсни ампыҵахаларатә ҳәаақәа ааигәара Қырҭтәыла атәылауаа раанкылара ԥшра ҟамҵакәа иаҟәыҵроуп. Ииаша ари аҳәара иқәнаргылоит, иануп аҳәынҭдепартамент апресс-спикер лҳәамҭаҿы. Лаҵара 9 афашизм аиааира мшуп. Ари аҽны аветеранцәа Вакиа апарк аҿы еизаны идыррым асолдаҭ инышәынҭра ахь ицеит. Аветеранцәа реиԥш Вакиа апарк ахь инеит Қырҭтәыла аиҳабыра апарламент рхаҭарнакцәа. Афашизм аиааира амш аветеранцәа аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили, Қырҭтәыла ахада Гьаргь Маргвелашвили, Қырҭтәыла апарламент ахантәаҩы ирыдырныҳәалеит. Вакиа апарк ахь инеит аоппозициа ахаҭарнакцәагьы. 1945 шықәса лаҵара 8 рзы Германтәыла акапитулиациа рылырҳәеит. Аҩбатәи адунеитә аибашьра ихыркәшеит. Лаҵара 9 рзы афашизм аиааира амш иазгәарҭоит. Вакиа апарк аҿы акциа мҩаԥысит. Асоциалисттә Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа асоветтә символика рымхреи рхьырхәреи ииаҳәоит. Иахьа афашизм аиааира мшуп, аветеранцәа Вакиа апарк аҿы еизаны идыррым асолдаҭ инышәынҭрахь инеит. Афашизм аиааира амш иахьазгәарҭо Вакиа апарк аҿы амилаҭ ҵысра ахаҭарнак Георги Рухаиеи асоциалисттә Қырҭтәыла ахаҭарнак Гриша Ониани еиҿагылеит. Рухаиа асоциалисттә Қырҭтәыла иркыз асовет символика апротест азиуеит. Вакиа апарк аҿы асоциалисттә Қырҭтәыла алахәылацәа идыррым асолдаҭ инышәынҭраҿы акциа амҩаԥгара ргәы иҭан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Натиа Мезришвили ишаалыцҳаз ала, аинтернет ала анаркотикқәа рҭира ацәгьоуратә схема аартуп, ҩыџьа ауааԥсыра аанкылоуп. Мезришвили лҳәамҭала, анаркотикқәа аахысхәар зҭахыз ауаа онлайн аппликациақәа рхархәарала ахара зду ахаҿқәа ирыдҵаалон. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, акриминалтә полициа адепартамент хадеи Қырҭтәыла апрокуратура хадеи русзуҩцәа ҩымз рыҩныҵҟа имҩаԥыргоз акомплекстә оперативтә усеилыргаратә уснагӡатәқәа ирылҵшәаны, Қарҭ иаанкылоуп 1991 шықәсазы ииз аԥҳәыси 1994 шықәсазы ииз ахаҵеи. Урҭ аинтернет ахархәара ала анаркотикқәа рҭиуан. Ахара зду ауаа рмашьынақәа рҿы аадырԥшит аҭиразы имазеины иҟаз 43 еилаҳәара. Гьаргь Татунашвили ихьӡала Урыстәылатәи Афедерациа иаҿагыланы Страсбургтәи аӡбара ахь аиндивидуалтә шыԥхьаз ҳармазеиуеит. Ари атәы аалыцҳаит Татунашвилиаа радукат Ҭамар Авалиани. Адукат ишылҳәаз ала, аусԥшаара ишахәҭоу еиԥш шымҩаԥысуа дақәгәыӷуеит. Гьаргь Татунашвили ихьӡала Урыстәылатәи Афедерациа иаҿагыланы Страсбургтәи аӡбара ахь аиндивидуалтә шыԥхьаз ҳармазеиуеит. Аусԥшаара ишахәҭоу еиԥш шымҩаԥысуа иаарласӡаны шыхыркәшахо, Қырҭтәыла иаҿагыланы ашыԥхьаӡ алаҵара шҳақәымшәо сақәгәыӷуеит. Аха ари аетап аҿы ари акәым ҳара хықәкыс иҳамоу. Ҳара хықәкыс иҳамоу абри ауп, Қырҭтәыла напхгара аусԥшаара ишахәҭоу еиԥш ихдыркәшар. Урыстәыла иаҿагыланы ашыԥхьаӡ аус адаҳулоит, илҳәеит Авалиани. Иара убас Арчил Татунашвили иԥсра афакт иадҳәаланы Қырҭтәыла Страсбургтәи аӡбара иадҵаалоит. Ари атәы аалыцҳаит Қырҭтәыла аиустициа аминистр Ҭиа Цулукиани. Уи лҳәамҭала, Урыстәыла иаҿагыланы Страсбургтәи аӡбара иаларгаланы иҟоу ашыԥхьаӡ аиқәыршәара иаҿуп. 2014 шықәсазы Германтәыла ацәгьоурақәа ҟазҵаз амигрантцәа рҟынтәи Қырҭтәыла атәылауаа ҩба еибгоу акы 10-тәи наӡына мацара ракәын. Қырҭтәыла аиҳабыра рҟны активтә усеицура абзоурала Германтәыла аӷьычра иаҿыз Қырҭтәыла атәылауаа рхыԥхьаӡара еиҵаҳтәит, иҳәеит Германтәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Хорст Зеехофер 2014 шықәсазы иҟаҵаз ацәгьоурақәа рстатистика даналацәажәоз. Қырҭтәылантә амигрантцәа рацәоуп, зны-зынла ишәарҭоу арбагақәа ҳамоуп, нас хәыҷык аҭагылазаашьа еиӷьхоит, убри аҟынтә заанаҵы ак азԥхьагәаҭара ҳцәыуадаҩуп. Сара сминистрра аҭҵаара иаҿуп Қырҭтәыла авизадатә режим азышьақәыргылара иахәҭазу иахәҭамзу, хаҭала сара ахаангьы уи сақәшаҳаҭымызт, иҳәеит Зеехофер. Германтәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ишааицҳаз ала, хара имгакәа Германтәыла еиқәдыршәо ишәарҭам атәылақәа рсиа Қырҭтәылагьы ианырҵоит, уи абзоурала адепортациа апроцедура иаҳа имариахоит. Қырҭтәыла актәи демократиатә республика 100-шықәсатәи аиубилеи инамаданы Бразилиа аԥошьҭа марка ҿыц ҭнажьит. Амарка ианыԥшуеит Қырҭтәылаҿ ирыԥшааз ижәытәӡатәиу аҳаԥшьа. Иара убас амарка иануп Қырҭтәыла аҩы аԥсадгьыл. Қырҭтәыла актәи адемократиатә республика 100-шықәсатәи аиубилеи. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистр аинформациа ала, ари амарка иабзоураны Бразилиеи Португалиатә бызшәала иахьцәажәо атәылақәеи рҿы Қырҭтәыла аҩы шаԥсадгьылу адыррақәа ларҵәахоит. Қырҭтәыла актәи адемократиатә республика 100-шықәсатәи аиубилеи инамаданы Бразилиаҿ ақырҭуа амчыбжь мҩаԥгахоит. Адунеи аҿы. Америка Џьамтәылатәи агәыцәтә аиқәшаҳаҭра иалсуеит. Америка Ахада ари атәы еицҳаит брифинг ҷыдаҿы. Аиқәшаҳаҭра ҳалҵуеит, ҳадгылаҩцәа аус рыцаауеит, Џьамтәыла агәыцәтә программа амҩаԥгара нарыгӡар, хаан ирымбац апроблемақәа рызцәырҵуеит, иҳәеит Дональд Трамп. Џьамтәыла идуу фҳәынҭқарраки Америкеи, Британиа Дуи, Франциеи, Германтәылеи, Китаи, Урыстәылеи 2015 шықәсазы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Џьамтәыла напхгара агәыцәтә программа амҩаԥгаразы мап ркыр, ари атәыла иазышьақәыргылаз аекономикатә санкциақәа етапла иаԥырхуеит. Дональд Трамп ари аиқәшаҳаҭра иазкны ишиҳәаз ала, аганқәа адунеи аҿы зегьы иреицәоу аиқәшаҳаҭра рыдыркылеит, аха Трамп игәаанагара иахәамԥшымкәа Германтәылеи Британиа Дуи Франциеи аиқәшаҳаҭраҿы иаанхеит. Дональд Трамп идикыло аӡбара амшала Џьамтәыла апроблемақәа азцәырҵыр алшоит, аха ҳара уи ҳацәшәом, иҳәеит Џьамтәыла ахада. Трамп иӡбара амшала апроблемақәа ҳазцәырҵыр алшоит, ҩымз ма хымз, аха ҳара арҭ апроблемақәа ҳаӡбоит, иҳәеит Ҳасан Роҳани анефть азҵаара иазкыз аиԥылараҿы. Иара ашәарҭадаратә хеилак Џьамтәыла иадҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьа иаауа амчыбжь азы иахәаԥшуеит. Ари атәы ааицҳаит Нидерланды адәныҟатәи аусқәа рминистр Стефан Блок. Адипломат иҳәамҭала, атәылақәа аиҿцәажәарақәа нарыгӡар хадара ду амоуп. Уажәы хадара ду амоуп аиҿцәажәарақәа реиша ахатәара. Иаауа амчыбжь азы схы аласырхәуеит Нью-Иорк имҩаԥгахо Иара ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Аилатәара ртема хадас ҟалоит Џьамтәыла азҵаара, иануп Нидерланды адәныҟатәи аусқәа рминистр официалтә веб-даҟьа ианылаз аминистр иҳәамҭаҿы. Блок ишазгәеиҭаз ала, Џьамтәыла агәыцәтә программа иазку аиқәшаҳаҭра кыр шықәса инаӡоз аиҿцәажәарақәа ирхылҵит. Аиқәшаҳаҭрантәи иаша алҵра Европа ашәарҭадаразы шәарҭа аанарԥшуеит. Аҭагылазаашьа аҭыԥқәҵаразы Нидерланды апартниорцәа рҟны аусеицура иазыхиоуп. Лаҵара 8 рзы Иаша ахада Дональд Трамп иҟаиҵаз аҳәамҭала, Америка Џьамтәылатәи агәыцәтә аиқәшаҳаҭра иалҵуеит. Америка аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ Майк Помпео Аҩадатәи Кореиа даҭааит. Помпео ихаҭа Твиттер аҿы ишиҩыз ала, уи визит хықәкыс иамоуп Америка ахада Дональд Трампи Аҩадатәи Кореиа алидер Ким Чен Ини реиԥылара аиқәыршәара. Аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ уаанӡа Иапониа дыҟан, аҵыхәтәантәи мчыбжьқәак ирылагӡаны уи ҩынтәны Пхеньян днеит. Майк Помпео Аҩадатәи Кореиа ачынҳаракыҩцәа дырԥылоит. Агентра Reuters аҟынтә ишаарыцҳауа ала, Майк Помпео Америкаҟа дхынҳәуеит, Аҩадатәи Кореиа иаанкылоу хҩык америкауаа дрыцны. Аҩадатәи Кореиа иаанкылаз хҩык америкауаа рхы иақәиҭуп. Асоциалтә ҳаҿы ари атәы ааицҳаит Америка ахада Дональд Трамп. Уи иҳәамҭала, Майк Помпео Ким Чен Ини реиԥылара ибзианы мҩаԥысит. Аганқәа рхаҭарнакцәа иареи Ким Чен Ини реиԥылара арыцхәи аҭыԥ азы еиқәшаҳаҭхеит. Дональд Трамп ишааицҳаз ала, Майк Помпео хҩык америкауаа иманы уаха Америкаҟа дхынҳәуеит. Америка ахада урҭ дырԥылоит Ендрюстәи авиабазаҿы. Ладахьтәи Кореиеи Китаи рнапхгаҩцәа ишеиқәшаҳаҭхаз ала, агәыцәтә демилитаризациа мҩаԥгахар, Аҩадатәи Кореиа аекономикатә цхыраара аиуеит. Аганқәа рхаҭарнакцәа ари аҳәамҭа ҟарҵеит атәыла ахада Мун Џье Ини, Китаи аԥыза-министр Ли Кециани, Иапониа аиҳабыра анапхгаҩы Синдзо Абеи еицымҩаԥыргаз асаммит аҿы. Аганқәа рхаҭарнакцәа ҳаԥхьаҟа Аҩадатәи Кореиа аҟны ишьақәдыргыланы иҟоу аизыҟазаашьақәа ирылацәажәеит. Сеули Пекини ишеиқәшаҳаҭхаз ала, урҭ азеиԥш аихамҩатә проект еицынарыгӡоит. Аиԥылара алахәылацәа аҭынчратә инициативақәагьы ирылацәажәеит. Пхеньян ишаарыцҳаз ала, атомтә полигон иркны, атомтә демилитаризациа азҵааразы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара иалагоит. Урыстәыла Балтиатә хтәылак ахақәиҭра шырхынҳәыз еиԥшҵәҟьа Ҟрымгьы Украина азырхынҳәуеит, иҳәеит Украина азҵаарақәа рзы Америка аҳәынҭқарра департамент хаҭарнак ҷыда Курт Волкер. Уи иҳәамҭала, Америкеи Урыстәылеи Ҟрым иадҳәаланы ирҳәарц рҳәоит, аха ҳаԥхьаҟа иҟало аабап. Балтиатәи атәылақәа акыр шықәса рыҩныҵҟа Урыстәыла напаҿы иҟан, аха аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Даҽа тәылак ажәылареи уи аннексиеи зыҟалом. Америка уи аҽаанраланы иҟам, иҳәеит Америка аҳәынҭқарра департамент хаҭарнак ҷыда. Шәамахьтәыла аԥыза-министр далырхит фракциа «Алқьиа» алидер Никол Пашиниан. Абжьыҭира апарламент аҿы имҩаԥысит. Пашиниан икандидатура адгылеит 59-ҩык адепутатцәа, иаҿагылеит 42-ҩык. Аԥыза-министр ҿыц аминистрцәа ркабинет ҿыц 15 мшы рыҩныҵҟала еиҿикаароуп. Шәамахьтәыла аԥыза-министр иҭыԥ аҿы Никол Пашиниан иахь даҽазнык дықәдыргылеит. Уи Шәамахьтәыла азакәанҵаратә еилазаараҿы дықәгылеит. Пашиниан Шәамахьтәылатәи ахҭысқәа «Абзиабара револиуциа» ҳәа ахьӡ риҭеит. Уи наҟ-наҟтәи апланқәа дырзааҭгылеит. Ишысҳәаз, акадртә рыцқьарақәа мҩаԥаагом, аиҳабыраҿы аус зуа апрофессионалцәа срықәгәыӷуеит. Урҭ аполитикатә хәаԥшышьа ҳара ҳзы хадара амам, иҳәеит Пашиниан. Пашиниан Урыстәылаҟны арратә усеицурагьы дазааҭгылан, ашәарҭадара аиқәыршәаразы Урыстәылаҟны аусеицура хадара ду амоуп ҳәа иҳәеит. Иахьа Шәамахьтәыла ҿыц иалху аԥыза-министр иазхаҵам Ашьхатә Карабах ахь днеит. Аҩбатәи адунеитә еибашьра ахыркәшара иазхаҵам Ашьхатә Карабах ар ашьаҭаркра инамаданы имҩаԥгаз ауснагӡатә ихы алаирхәеит. Иазхаҵам Ашьхатә Карабах ахада Бако Саакиани Никол Пашиниани Степанакерт аиашьаратә мемориалтә комплекс аҿы имҩаԥгаз ацеремониа рхы аладырхәын, аҩбатәи адунеитә еибашьреи Карабахьтәи еибашьреи раан иҭахаз рмемориал ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ҳара аислам афранцыз критикцәа рыҩаӡара аҟынӡа илаҳарҟәуам, афранцыз принципқәа акритика рзаауам, иҳәеит Ҭырқәтәыла ахада. Реџьеԥ Таип Ердоған иҳәамҭала, Аҟәырҟан аԥсахра иадҳәаланы аманифест еиқәзыршәаз 300-ҩык афранцыз авторцәеи аполитикцәеи Аҟәырҟан иазкны акгьы рыздырӡом. Франциа аманифест еиқәзыршәаз ауаа Аҟәырҟан аҟынтә хәҭақәак ралхра иаҳәеит. Аманифест знапы аҵазҩыз иреиуоуп Франциа ԥасатәи ахада Никола Саркози, ԥасатәи аԥыза-министр Мануел Валси. Аманифест аҿы ишазгәаҭоу ала, Аҟәырҟан хәҭақәак амчылареи антисемиттә гәалаҟазаарақәеи рылоуп. Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Мевлут Чавушоӷлу Евроеидгыла иабжьеигеит арҭбаара аполитика нарыгӡарц. Чавушоӷлу иҳәамҭала, абри аполитика ауп Евроеидгыла зегь реиҳа ақәҿиара аазаазгаз. Уи Европа ахадаратә принципқәа раларҵәара иацхраауеит. Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр иҳәамҭала, Евроеидгыла хәыҷы-хәыҷла ахадаратә принципқәа ирцәырхарахоит. Адискриминациа, аксенофобиа, аисламофобиа уҳәа аекстремисттә тенденциақәа анубаалоит. Агеографиатә ганахьала, иара убас ҭоурыхла, Ҭырқәтәыла Европа иаҵанакуеит, алагала ду ҟанаҵоит аконтинент ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рҿы. Ҳара ҳтәыла Евроеидгыла алаларазы зда ԥсыхәа иҟам ауснагӡатәқәа зегьы мҩаԥаагоит, иҳәеит Мевлут Чавушоӷлу. Афганистан аҳҭнықалақь аҿы хԥжәарак ҟалеит. Франс Пресс аҟынтә ишаарыцҳаз ала, аполициа хыбра ааигәара иҟалаз аԥжәара ашьҭахь ахысрагьы иалагеит. Заанаҵтәи дыррақәа рыла уаҟа аҽшьҩы-террорист иҽԥижәеит. Аԥжәарақәа ҟалеит атәым тәылақәа рыцҳарашәарақәа рааигәарагьы. Аҭыԥ аҿы иҟоуп азинхьчаҩцәеи ацхыраара злаз бригадақәеи. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Кабул икымкәа ажәыларақәа ҟалеит. Мшаԥы 30 рзы атеракт иалаҵеит 26-ҩык ауааԥсыра. Ажурнал Forbes иаланарҵәаз адунеи зегь реиҳа знырра ду ауаа рсиа аханы дгылоуп Китай алидер Си Цзиньпин. Уи раԥхьаӡа акәны актәи аҭыԥ ааникылеит. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы дгылоуп Урыстәыла ахада Владимир Путин, ахԥатәи аҿы Америка ахада Дональд Трамп. Уи ишьҭагылоуп Германтәылатәи аканцлер Ангела Меркель. Аҩадатәи Кореа алидер Ким Чен Ин асиаҿы 16-тәи аҭыԥ ааникылоит. Асиа ахиркәшоит FIFA ахантәаҩы Џьани Инфантино. Forbes асиа дануп Исламтәи аҳәынҭқарра алидер Абу Бақар аль-Бағдадгьы. Ҵыԥх асиа аханы дгылан Урыстәыла ахада Владимир Путин. Бонни Кьольни урҭ ирзааигәоу ақалақьқәа рҿы Германтәыла аполициа анаркодиллерцәа ирҿагыланы аоперациа мҩаԥнагеит. Deutsche Welle аполициантә ироуз аинформациа ҵаҵӷәыс аҭаны ишаанацҳауа ала, змасштаб ҭбааз аоперациа рхы аладырхәит 300-ҩык рҟынтә аполициа аусзуҩцәа. Урҭ 30-ҩык рҟынӡа еимырдеит. Ааныркылеит 11-ҩык. Арҭ ауаа раанкыларазы аордерқәа рнапқәа заа аҵаҩын. Иара убас иаанкылоуп егьырҭ ацәгьауцәагьы. Агьежьԥырга ацхыраара ала имҩаԥгаз аоперациа мызқәак аус адырулан. Аоперациа аҳәаақәа ирҭагӡаны аанкылоуп анаркодиллерцәа ргәыԥ. Урҭ амарихуанеи егьырҭ анаркотикқәеи рҭиуан. Џьансыхә Кахиӡе ихьӡ зху аԥшьбатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль аҿы азыӡырҩцәа рҿаԥхьа дықәгылоит х-Грэммик змоу алегендартә америкатәи џьаз вокалист Диди Бриџьуотер. Лаҵара 10 рзы Диди Бриџьуотери Қарҭ асимфониатә оркестри аконцерт еицымҩаԥыргоит. Еицырдыруа аџьаз вокалист амузыкатә лкариера ажанрқәа рырацәара ала иалкаауп. Уи еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рыцны асцена дықәгылахьан. Диди Бриџьуотер лальбомқәа амузыка акритикцәа ахәшьара ҳарак арҭон. Иалукааша ыҟоуп Елла Фиджеральд илызку альбом. Евровизиа 2018 актәи афинал бжахь ииасыз рыхьӡқәа идыруп. Актәи афинал бжахь ииасит Австриеи, Естониеи, Кипри, Литвеи, Израили, Чехиеи, Болгариеи, Албаниеи, Финляндиеи, Ирландиеи. Евровизиа ашәаҳәаратә 63-тәи аконкурс актәи афинал бжа Лиссабон мҩаԥган. Зеижәтәыла иреиӷьу амузыкантцәа афинал ахь ииасра иазықәԥон. Евровизиаҿы сынтәа Қырҭтәыла ахьӡала дықәгылоит етноџьаз бенд Ириау, агәыԥ аҩбатәи афинал бжаҿы лаҵара 10 рзы иқәгылоит. Ириау инарыгӡоит ашәа «Бара бзы». Аҩбатәи афинал бжаҿы Алтис Арена асцена 12-ҩык аконкурсантцәа иқәгылоит, афинал лаҵара 12 рзы мҩаԥгахоит. Сынтәа Еврофестиваль рхы аладырхәуеит 43 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Шотландиа арегбистцәа амилаҭтә реизга 2019 шықәсазы Қырҭтәыла иаҭаауеит. Европа идуӡӡоу ф-гәыԥк рҟны атест матчқәа ақырҭуа регбистцәа Қарҭ раԥхьаӡа мҩаԥыргоит. Аиԥылара 2019 шықәса адунеиҭаҳраҿы аԥхьа мҩаԥгахоит. Асериа ҩ-матчк рыла ишьақәгылоуп. Милтон Хеиг игәыԥ Шотландиатәи аспортсменцәа нанҳәа 24 рзы Динамо Аренаҿы рԥылоит. Анаҩс цәыббра 6, мап 7 рзы Шотландиа регби ихадоу арена Мариал аҿы ирԥылоит. მთვარე ამოსვლას რომ დაპირებს, ბადი ჩაღვევი მემკვდრის ნაპირებს. ნოგოჯანარი მურუწა გალბახი, უკვე გასამლე ექვსი თაბახი. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. მთვარე ამოსვლას რომ დაპირებს, ბადი ჩაღვევი მემკვდრის ნაპირებს. ნოგოჯანარი მურუწა გალბახი, უკვე გასამდა ექვსი თაბახი. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. დარარირარარირო, დარარირარარარო. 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 Арубрика Love Story аҟынтә, Екзиупери Консуэлеи. Урҭ раԥхьатәи ргәыдеибакылара иазкны ԥшь-версиак ыҟоуп. Урҭ аԥшь-версиакгьы ралагарҭа еиԥшуп. Аҳаирплан Буенос-Аирес аеродромқәа рак аҟынтәи ажәҩан ахь ихалоит. Аҳаирплан аштруал икуп аԥырҩы Антуан Сент-Екзиупери. Иааигәа дыҟоуп ԥҳәыс хазынак, уи Консуела лыхьӡуп. Апилот апассажир лахь ихы ларҟәны илыдиҵоит иара дгәыдылкыларц. Аԥҳәыс иҟалҵаз аҭак азгьы ԥшь-версиак ыҟоуп. Актәи. Уи зхаҵа дызцәыԥсыз ԥҳәысеибоуп. Аморалтә зин лымам, зынӡаск илзымдыруа ахаҵа игәыдкыларазы. Аҩбатәи. Уи лыԥсадгьыл аҿы игәыдыркыло бзиа ирбо роуп. Ахԥатәи, уи ҟазшьас илымам лара илҭахӡамкәа аӡәы игәыдкылара. Аԥшьбатәи, иҟоуп убас еиԥш ашәҭқәа, зынӡаск урзааигәахар, зыбӷьыцқәа еикәаԥсо. Екзиупери иқәыԥшра шықәсқәа раан ԥҳәыс дааигар иҭахын Парижтәи аԥшӡа Луиза Вильморен. Аха аԥҳәызба лани лаби ибеиақәаз уаан, урҭ ачара мап ацәыркит. Иӷарыз аамысҭа ацәырхылҵшьҭра иалҵыз Екзиупери урҭ рыӡӷаб длышьашәаланы дрымԥхьаӡеит. Арҭ реиԥҟьара аус Луиза даара хьаасгьы иҟалымҵеит, аха Антуан акыраамҭа уи хьаацәгьаны изыҟалеит. Анаҩсан, уи иԥсҭазаараҿ иҟан даҽа ҳәсақәакгьы, аха урҭ иареи лассы-лассы еилыҵуан. Уи игәы иаанагон урҭ аҳәсақәа иԥсҭазаара зегьы амешьантә кәаԥла ихдыркәшап ҳәа. Зны аҩны данааи, Екзиупери ибеит дызцынхоз аԥҳәыс иқалԥадқәа шықәлыршәуаз, убри азы уи длылҵит. Консуэлеи Антуани лареи анеибадырыз ҩынтә дыԥҳәыс еибахахьан. Уҳәан-сҳәанны ирҳәалон аҵыхәтәантәи лхаҵа лара лҵыхәала иҽишьит ҳәагьы. Шәагаала Консуэла дкьаҿын. Лыҟазшьа даара ицәгьан. Уи лхатә фантазиақәа рдунеиаҿ дынхон. Аԥсҭазаара иаша уи уиаҟара хьаас илымаӡамызт. Буенос-Аирес Екзиупери лареи реиқәшәара ашьҭахь, уи Парижҟа дхынҳәит, лҩызцәа зегьы иралҳәеит ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы ӷәӷәа дшылдырыз, бзиагьы дшылбаз, аха уи дшыԥсыз. Анаҩсан Консуэла лҩызцәа ирзымбатәбарахеит, иччахәны ирыԥхьаӡеит уи ахаҵа Париж дыҟоуп, лассы уи ԥҳәыс сигоит ҳәа анралҳәа. Уи лыԥсҭазаара зегьы акалашәа еибыҭан. Консуэла Парижтәи луадаҿы раԥхьатәи лхаҵа имаска аҭӡаҿы илзыкнаҳан. Уи аргентинатәи ажурналист Гомес Карильо иакәын. Зыбла иабаз ирҳәоит, ауадаҿы Консуэла асасцәа рҿаԥхьа аҽырбара даналагалак, аҭӡаҿы икнаҳаз амаска аҷыжьра иалагон ҳәа. Екзиупери Консуэла раԥхьаӡа даниба, аҽны нахыс бзиа дибеит. Антуан ицәымӷыз аҟазшьақәа зегьы ари аԥҳәыс илцәыхаран. Уи иҭаацәа ишырҭахымзгьы ԥҳәыс дигеит. Аҭаацәаратә ԥсҭазаара иалагеит. Урҭ рхатә нхарҭа рымамызт, зны-зынлагьы ирфо рымамкәа аҟынӡа ианнеиуазгьы ыҟан. Аха аԥара анаарԥыхьашәалак, уи аныхра изыманшәалан, асасцәа рааԥхьара иалагон, рҩызцәа иддырԥсахуан. Убри аамҭақәа рзы Антуан иԥҳәыс лзы ашәҭқәа ааихәон изныз атележкагь нацҵаны. Консуэла ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаараҿ аласреи апоезиеи афантазиеи алалгалеит. Анкьа уи иҩыза, уи иԥсҭазаара иагын, аҳәсақәеи иареи реицынхараан. Консуэла аиҭаҳәара уамашәа дақәшәон. Зны-зынла хҭыск еиҭаҳәа даналагалак, аџьшьахәтә аҟынӡа ихалгалон. Антуан уи длыҳәон ҩаԥхьа ахы инаркны аиҭаҳәара далагарц. Антуан ичҳауан Консуэла лгәаарақәа, уи лыҳәҳәарақәа, зны-зынлагьы иара дылшьыр шылҭаху анылҳәозгьы. Консуэла ҩыџьаны ҩбашәа иҟан, аӡә диашаны лхы бзиа илбацәо дыԥшӡаны, аҩбатәи ашәҟәыҩҩы ихшыҩ аҿы, игәаԥхараҿы дхаараны дыԥсхаҵаганы. Имашәырны иҟамлеит Екзиупери Консуэла иахьылхиҩааз еицырдыруа Роза лхаҿсахьа «Апринц хәыҷы» аҟны. Екзиупери иҭаацәараҿы иҟаз аизгәаарақәа, аицәҳарақәа рзы Париж зегьы ҭыӡшәас ирыман. Антуан Консуэла бзиа дызлеибаз аҩбатәи агангьы аман. Консуэла идылгалоз аритм аҿы Екзиупери есымша анхара ицәыцәгьан. Ашәҟәыҩҩра аус адызуло ауаҩы зны-зынлагь аҭынчра иҭахуп. Аҭынчреи Консуэлеи иузеидымкыло еилкаарақәан. Ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә ҭагылазаашьаҿы арҭ азеидымкыларақәа еицыло, еицыло ианалага, нас аицәҳарақәа аизгәарақәа рахь ииасуа иалагеит. Ҽнак хаҵеи ԥҳәыси акы еимаркит. Консуэла диашамызт, аха зегь дара роуп, лара илҳәац лҳәон, Екзиуперигьы даанымгылеит. Аицәҳара иаҳа-иаҳа иацло иалагеит. Консуела зынӡа аҳәҳәара далагеит, Антуан шәытәҩы лыбжьы агәылацәа изнагар ҳәа. Иԥҳәыс длыҳәо далагеит лҽеиқәылкырц. Аха уи иаҳа-иаҳа лыҳәҳәара иацылҵо далагеит. Екзиупери изымчҳазт, даашьҭыхын днаган акаруаҭ днықәҵан, аперина лықәиршәит лыбжьы уиаҟара хара имцарц. Лара диақәԥон, дицҳауан, аха уи инапы ӷәӷәақәа дрышьҭуамызт. Ԥыҭрак ашьҭахь лыбжьы маҷхеит, ақәԥарагь даҟәыҵит. Антуангьы лара даауишьҭын, аперина данааҩаха, дацҳан ишкылылжәаз, лҿы аҵыс гәҭаланы дшыҟаз ибеит. Убри иахҟьаны аԥсыԥгара шылцәыцәгьазгьы гәеиҭеит. Абри еиԥшыз асценақәа Консуела лассы-лассы имҩаԥылгон. Убри азы аамҭала иаԥырҵлон. Ҽнак Консуела дгәаан дцеит лхаҵа изымдыруа. 48 сааҭ ҵит лара дыҟамижьҭеи. Екзиупери иҟаиҵо ихы ахьиго изымдыруа дтәан. Издыруазар рҩызцәа, ргәылацәа дара дахьцаз ҳәа акы рыздыруамызт. Аҵыхәтәаны ателефон аҵәҵәабжьы геит. Бабаҟоу, иҟалазеи, агәырҩа сзабыргозеи? Сара баҭасҵом бхынҳәы аҩныҟа ҳәа леиҳәеит Антуан. Мап, Консуела дақәшаҳаҭхомызт. Ма бахьыҟоу саҳәа, длыҳәон Антуан. Сара аканал Сен-Мартен ахықәаҿ сыҟоуп, уажәы сҽаласыжьуеит, абзиала, Тонио. Сааҭк ашьҭахь Консуелагь ҟамлазшәа аҩныҟа дааит. Урҭ рыԥсҭазаара есымшагь асҵәҟьа еисрала еиқәԥарала иҟамызт, иҟан аамҭа бзиақәагь. 1935 шықәсазы уи уахык шаанӡа иԥҳәыс лыԥшаара даҿын уахынлатәи абарқәа рҿы. Аҽны анааша ҳаирпланла ихьанҭоу аԥырратә дҵа иман, аха егьа ус иҟазаргьы ихы иадиҵон лхыбаара ҟаимҵарц. Уи аҽны ауха дмыцәаӡакәа аԥырра дахьцаз иҳаирплан ацәҳәыраҿы икаҳан, араб абедуин дыԥшааны иԥсы еиқәирхеит. Аҵыхәтәаны Екзиупери аибашьрахь дцеит, уахьынтәи ахынҳәра иҭахӡамкәаны, аԥсра аԥшаара иҭахны, аԥсра егьиԥшааит. Уи 1944 шықәса рзы дахыччан арра иҵҟаз иҩызцәа иреиҳәон аԥшҩы ишиалҳәоз амшын аҵаҟа иԥсра шыҟалоз, дмариакыз џьшьаны. 1998 шықәсазы аԥсыӡкцәа Франциа амшын аҟынтә иҭыргеит абраслет Екзиупери иԥҳәыс Консуелеи рыхьӡ зныз. სიყვარული საჩრდილი როცა თანაგდებს, თვალი როგორც აპრილი აფრქვევს სმარაგდებს. აბრეშუმის თავშალით გდევდი ველდაველო, განადავთ მე წამართვანიავს ვედაელ. იაკუნდი დალალიო, იყო შენზე ლალალიო, მომწერე თქმა ვერ გაბე, Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ахәыҷқәа рзы арубрика наҳагӡоит, иахьа ирзеиҭаҳҳәоит асабын аҭоурых. Франциа акрал Людовик 14-тәи имшцыԥхьаӡа сааҭла инагӡахоз аҽеилаҳәаратә ритуал ала иалагон, аха аҽыӡәӡәара минуҭқәак ракәын иаҭахыз. Людовик иахь ӡы хәҷык зынҭәалаз алагьан наргон, акрал инацәкьарақәа ырбааӡаны иӡамҩақәа ирхишьуан. Уи ала аҽыӡәӡәаратә процедура хдыркәшон. Усҟан рҽыркәабаӡомызт, аха адәыхь рацәаны ирықәырҭәон. 17-тәи ашәышықәса агигиена ашәышықәсаны иҟалеит, аха асабын уаанӡагьы ирхәыцхьан. Археологцәа ишышьақәдырӷәӷәаз ала, асабын ааглыхра 6000 шықәса раԥхьа иҟан. Уи аҵиаақәеи аҵәҵышәи аԥстәқәа ршшеи ирыларҳәан. Асабын хкык ыҟан, ихәуаз, итатаз, иҵаӷаз. Аҽыкәабара ада асабын ала иҩежьны ма игәылԥштәны, ма иҟаԥшьны рыхцәыршәыр рылшон. Уажәтәи Франциа атерриториаҿы инхоз аҳәса рхы инырҿыршуаз аҵиаатә сабын анышәи ҟаԥшьи реилакәаҳа рхы иадырхәан. Егеитәи амшын дгьылбжьахак анышә аӡәӡәатә елементқәа рацәаны иалоуп. Ақәа анауа адгьылбжьаха зегьы шәахла ихҩахоит. Абжьаратәи ашәышықәса раан асабын ааглыхра ҭыԥ хаданы иҟан ақалақьқәа Неаполи Марсели. Хәыҷы-хәыҷла ари аҟазара егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы ирҵеит. Уи аамҭазы асабын ааглыхра хзышьҭрала иазныҟәон. 1399 шықәсазы Англиа акрал Ҳенрих Аԥшьбатәи ишьаҭаикыз аорден лахәылас дҟалар илшон аҽыкәабарҭаҿы сабынла зҽызкәабоз ауаҩы. Ари аҳәынҭқарраҿы асабын ааглыхра амаӡа зҳәаз аҟазацәа аԥсра рықәырҵон. 17-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы Франциа акрал идҵала асабын аԥхынразы мацара идыршырц азин рырҭон. Урыстәыла асабын ааглыхра Пиотр Актәи иаан иалаган 19-тәи ашәышықәса агәҭанынӡа ажәла бзиақәа рхаҭарнакцәа мацара рхы иадырхәон. Ҳазну аамҭазы асабын еиуеиԥшым ахкқәа рацәаны иҟоуп. Ахәыҷқәа рзы абегемотқәеи ажьақәеи егьырҭ аԥстәқәеи рформақәа рыҭаны, адуцәагьы асабын иалаԥшны иалырхыр рылшоит. Заматариа, цицивеа, шьамбатыкома мити. Мешиниа, цицивиса, заматариро мотис. Шаршану просашинели, цивикали крота, маграмашин чемтаниха, сулармешинода. Шаршану просашинели, цивикали крода, маграмашин чемтаниха, сулармешинода. Нутумартла шегешинода, замтрисицивиса, машинаратомиматобе, висумимаратовиса. Вингагитбо, вингагитбо, гахинули гули, анмерад мавжемо арбо, асетрили гули. Газапулда дамиунди, Ҳаицәажәап аԥсышәала. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит арубрика ҿыц, аԥсуа бызшәа аудиоурокқәа. მესამე გაკვეთილი. Ахԥатәи аурок. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. Г, гь, агьама. გემო. Ӷ, ӷь, аӷьыч. ქურდი. К, кь, акьакьа. მაგარი. К, қь, ақьаад. ქაღალდი. Ҟ, ҟь, аҟьамсар. ნაგავი. Х, хь, ахьҭа. სიცივე. Ш, შь, ашьхәа. ქუსლი. Ж, жь, ажь. ყურძენი. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. Абаӷәаза, агәыла, аду, адәы, ажә, аӡәы, акәац, ақәаб, амаҭәа, аԥшӡа, атәыла, ахә, ахаа, аҳәа, ацә, аҵәа, ашә, ашәҟәы. გამონაკლისი. Иахьа. დღეს. Уаҵәы. ხვალ. Иацы. გუშინ. Ирласны. ჩქარა. Нанду. ბებია. Наӡаӡа. მუდამ. Нхыҵ. გადაღმა. Нырцә. გაღმა. Хара. შორს. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. Дарбан? Дызусҭада? Соуп, лоуп, иоуп. Ари дарбан? Ари дызусҭада? Ари нана лоуп. Шьыжьбзиа, Нино. Бзиара ббааит, нана. Ари дарбан? Ари Гиви иоуп. ლექსიკონი. Ажәар. Агьама. გემო. Аӷьыч. ქურდი. Акьакьа. მაგარი. Ақьаад. ქაღალდი. Аҟьамсар. ნაგავი. Ахьҭа. სიცივე. Ашьхәа. ქუსლი. Ажь. ყურძენი. Иахьа. დღეს. Уаҵәы. ხვალ. Иацы. გუშინ. Ирласны. ჩქარა. Нанду. ბებია. Наӡаӡа. მუდამ. Нхыҵ. გადაღმა. Нырцә. გაღმა. Хара. შორს. Дарбан? ვინ? Дызусҭада? ვინ? ვინ არის? Ари. ეს. Ауп. არის. ადუქან. მაღაზია. Уажәы ишәыдаагалоит ажәабжь ҿыцқәа. Америка аҳәынҭқарратә департамент Қырҭтәылаҿ Урыстәылаала импыҵахало Цхинвали иҟоу агәаҭара аужьратә пункт аамҭала арҟьара иазкны агәынамӡара аанарԥшит. Ари атәы иануп Ииаша аҳәынҭқарратә департамент апресс-спикер Хизер Науерт лҳәамҭаҿы. Ииаша агәынамӡара аанарԥшуеит Аладатәи Уаԥстәыла де-факто напхгара аднакылаз, Қырҭтәыла административтә ҳәаа иаԥну Урыстәылаала импыҵахало аҵакыра дгьыл аҿы иҟоу агәаҭара аужьратә пункт аамҭала арҟьара иазкны. Ари аӡбара иахҟьаны административтә ҳәаа нхыҵ инхо аҭынчтә тәылауаа аниааира рылшом. Иара убас де-факто аиҳабыреи Урыстәыла аиҳабыреи Аладатәи Уаԥстәылеи Аԥсни ампыҵахаларатә цәаҳәақәа ааигәара Қырҭтәыла атәылауаа раанкылара ԥшра ҟамҵакәа иаҟәыҵроуп. Ииаша ари аҳәара иқәнаргылоит, иануп аҳәынҭдепартамент апресс-спикер лҳәамҭаҿы. Лаҵара 10 афашизм аиааира мшуп. Ари аҽны аветеранцәа Вакиа апарк аҿы еизаны, идыррым асолдаҭ инышәынҭра ахь ицеит. Аветеранцәа реиԥш Вакиа апарк ахь инеит Қырҭтәыла аиҳабыра апарламент рхаҭарнакцәа. Афашизм аиааира амш аветеранцәа, аԥыза-министр Гьаргь Квирикашвили, Қырҭтәыла ахада Гьаргь Маргвелашвили, Қырҭтәыла апарламент ахантәаҩы ирыдырныҳәалеит. Вакиа апарк ахь инеит аоппозициа ахаҭарнакцәагьы. 1945 шықәса лаҵара 8 рзы Германтәыла акапитулиациа рылырҳәеит. Аҩбатәи адунеитә аибашьра ихыркәшеит. Лаҵара 10 рзы афашизм аиааира амш иазгәарҭоит. Вакиа апарк аҿы акциа мҩаԥысит. Асоциалисттә Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа асоветтә символика рымхреи рхьырхәреи ииаҳәоит. Иахьа афашизм аиааира мшуп, аветеранцәа Вакиа апарк аҿы еизаны идыррым асолдаҭ инышәынҭрахь инеит. Афашизм аиааира амш иахьазгәарҭо Вакиа апарк аҿы амилаҭ ҵысра ахаҭарнак Георги Рухаиеи асоциалисттә Қырҭтәыла ахаҭарнак Гриша Ониани еиҿагылеит. Рухаиа асоциалисттә Қырҭтәыла иркыз асовет символика апротест азиуеит. Вакиа апарк аҿы асоциалисттә Қырҭтәыла алахәылацәа идыррым асолдаҭ инышәынҭраҿы акциа амҩаԥгара ргәы иҭан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Натиа Мезришвили ишаалыцҳаз ала, аинтернет ала анаркотикқәа рҭира ацәгьоуратә схема аартуп, ҩыџьа ауааԥсыра аанкылоуп. Мезришвили лҳәамҭала, анаркотикқәа аахысхәар зҭахыз ауаа онлайн аппликациақәа рхархәарала ахара зду ахаҿқәа ирыдҵаалон. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, акриминалтә полициа адепартамент хадеи Қырҭтәыла апрокуратура хадеи русзуҩцәа ҩымз рыҩныҵҟа имҩаԥыргоз акомплекстә оперативтә усеилыргаратә уснагӡатәқәа ирылҵшәаны, Қарҭ иаанкылоуп 1991 шықәсазы ииз аԥҳәыси 1994 шықәсазы ииз ахаҵеи. Урҭ аинтернет ахархәара ала анаркотикқәа рҭиуан. Ахара зду ауаа рмашьынақәа рҿы аадырԥшит аҭиразы имазеины иҟаз 43 еилаҳәара. Гьаргь Татунашвили ихьӡала Урыстәылатәи Афедерациа иаҿагыланы Страсбургтәи аӡбара ахь аиндивидуалтә шыԥхьаз ҳармазеиуеит. Ари атәы аалыцҳаит Татунашвили иадукат Ҭамар Авалиани. Адукат ишылҳәаз ала, аусԥшаара ишахәҭоу еиԥш шымҩаԥысуа дақәгәыӷуеит. Гьаргь Татунашвили ихьӡала Урыстәылатәи Афедерациа иаҿагыланы Страсбургтәи аӡбара ахь аиндивидуалтә шыԥхьаз ҳармазеиуеит. Аусԥшаара ишахәҭоу еиԥш шымҩаԥысуа иаарласӡаны шырхыркәшахо, Қырҭтәыла иаҿагыланы ашыԥхьаӡ алаҵара шҳақәымшәо сақәгәыӷуеит. Аха ари аетап аҿы ари акәым ҳара хықәкыс иҳамоу. Ҳара хықәкыс иҳамоу абри ауп, Қырҭтәыла напхгара аусԥшаара ишахәҭоу еиԥш ихдыркәшар. Урыстәыла иаҿагыланы ашыԥхьаӡ аус адаҳулоит, илҳәеит Авалиани. Иара убас Арчил Татунашвили иԥсра афакт иадҳәаланы Қырҭтәыла Страсбургтәи аӡбара иадҵаалоит. Ари атәы аалыцҳаит Қырҭтәыла аиустициа аминистр Ҭиа Цулукиани. Уи лҳәамҭала, Урыстәыла иаҿагыланы Страсбургтәи аӡбара иаларгаланы иҟоу ашыԥхьаӡ аиқәыршәара иаҿуп. 2014 шықәсазы Германтәыла ацәгьоурақәа ҟазҵаз амигрантцәа рҟынтәи Қырҭтәыла атәылауаа ҩба еибгоу акы 10-тәи наӡына мацара ракәын. Қырҭтәыла аиҳабыра рҟны активтә усеицура абзоурала Германтәыла аӷьычра иаҿыз Қырҭтәыла атәылауаа рхыԥхьаӡара еиҵаҳтәит, иҳәеит Германтәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Ҳорст Зеехофер 2014 шықәсазы иҟаҵаз ацәгьоурақәа рстатистика даналацәажәоз. Қырҭтәылантә амигрантцәа рацәоуп, зны-зынла ишәарҭоу арбагақәа ҳамоуп, нас хәыҷык аҭагылазаашьа еиӷьхоит, убри аҟынтә заанаҵы ак азԥхьагәаҭара ҳцәыуадаҩуп. Сара сминистрра аҭҵаара иаҿуп Қырҭтәыла авизадатә режим азышьақәыргылара иахәҭазу иахәҭамзу, хаҭала сара ахаангьы уи сақәшаҳаҭымызт, иҳәеит Зеехофер. Германтәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ишааицҳаз ала, хара имгакәа Германтәыла еиқәдыршәо ишәарҭам атәылақәа рсиа Қырҭтәылагьы ианырҵоит, уи абзоурала адепортациа апроцедура иаҳа имариахоит. Қырҭтәыла актәи демократиатә республика 100-шықәсатәи аиубилеи инамаданы Бразилиа аԥошьҭа марка ҿыц ҭнажьит. Амарка ианыԥшуеит Қырҭтәыла ирыԥшааз 19-тәиу аҳаԥшьа. Иара убас амарка иануп Қырҭтәыла аҩы аԥсадгьыл, Қырҭтәыла актәи адемократиатә республика 100-шықәсатәи аиубилеи. Қырҭтәыла адәныҟатәи усқәа рминистр аинформациа ала, ари амарка иабзоураны Бразилиеи Португалиатә бызшәала иахьцәажәо атәылақәеи рҿы Қырҭтәыла аҩы шаԥсадгьылу адыррақәа ларҵәахоит. Қырҭтәыла актәи адемократиатә республика 100-шықәсатәи аиубилеи инамаданы Бразилиаҿ ақырҭуа амчыбжь мҩаԥгахоит. Адунеи аҿы. Америка Џьамтәылатәи агәыцәтә аиқәшаҳаҭра иалсуеит. Америка ахада ари атәы аицҳаит брифинг ҷыдаҿы. Аиқәшаҳаҭра ҳалҵуеит, ҳадгылаҩцәа аус рыцаауеит, Џьамтәыла агәыцәтә программа амҩаԥгара нарыгӡар, хаан ирымбац апроблемақәа рызцәырҵуеит, иҳәеит Дональд Трамп. Џьамтәыла идуу фҳәынҭқарраки Америкеи, Британиа Дуи, Франциеи, Германтәылеи, Китаи, Урыстәылеи 2015 шықәсазы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Џьамтәыла напхгара агәыцәтә программа амҩаԥгаразы мап ркыр, ари атәыла иазышьақәыргылаз аекономикатә санкциақәа етапла иаԥырхуеит. Дональд Трамп ари аиқәшаҳаҭра иазкны ишиҳәаз ала, аганқәа адунеи аҿы зегьы иреицәоу аиқәшаҳаҭра рыдыркылеит, аха Трамп игәаанагара иахәамԥшымкәа Германтәылеи Британиа Дуи Франциеи аиқәшаҳаҭраҿы иаанхеит. Дональд Трамп идикыло аӡбара амшала Џьамтәыла апроблемақәа азцәырҵыр алшоит, аха ҳара уи ҳацәшәом, иҳәеит Џьамтәыла ахада. Трамп иӡбара амшала апроблемақәа ҳазцәырҵыр алшоит, ҩымз ма хымз, аха ҳара арҭ апроблемақәа ҳаӡбоит, иҳәеит Ҳасан Роҳани анефть азҵаара иазкыз аиԥылараҿы. ИАР ашәарҭадаратә хеилак Џьамтәыла иадҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьа иаауа амчыбжь азы иахәаԥшуеит. Ари атәы аиҭеит Нидерланды адәныҟатәи аусқәа рминистр Стефан Блок. Адипломат иҳәамҭала, атәылақәа аиҿцәажәарақәа нарыгӡар хадара ду амоуп. Уажәы хадара ду амоуп аиҿцәажәарақәа реиша ахатәара. Иаауа амчыбжь азы схы аласырхәуеит Нью-Иорк имҩаԥгахо ИАР ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Аилатәара ртема хадас ҟалоит Џьамтәыла азҵаара, иануп Нидерланды адәныҟатәи усқәа рминистр официалтә веб-даҟьа ианылаз аминистр иҳәамҭаҿы. Блок ишазгәеиҭаз ала, Џьамтәыла агәыцәтә программа иазку аиқәшаҳаҭра кыршықәса инаӡоз аиҿцәажәарақәа ирхылҵит. Аиқәшаҳаҭрантәи иаша алҵра Европа ашәарҭадаразы шәарҭа аанарԥшуеит. Аҭагылазаашьа аҭыԥқәҵаразы Нидерланды апартниорцәа рҟны аусеицура иазыхиоуп. Лаҵара 8 рзы иаша ахада Дональд Трамп иҟаиҵаз аҳәамҭала, Америка Џьамтәылатәи агәыцәтә аиқәшаҳаҭра иалҵуеит. Америка аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ Майк Помпео Аҩадатәи Кореиа даҭааит. Помпео ихаҭа Твиттер аҿы ишиҩыз ала, уи визит хықәкыс иамоуп Америка ахада Дональд Трампи Аҩадатәи Кореиа алидер Ким Чен Ини реиԥылара аиқәыршәара. Аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ уаанӡа Иапониа дыҟан, аҵыхәтәантәи мчыбжьқәак ирылагӡаны уи ҩынтәны Пхеньян днеит. Майк Помпео Аҩадатәи Кореиа ачынҳаракыҩцәа дырԥылоит. Агентра Reuters аҟынтә ишаарыцҳауа ала, Майк Помпео Америкаҟа дхынҳәуеит, Аҩадатәи Кореиа иаанкылоу хҩык америкауаа дрыцны. Аҩадатәи Кореиа иаанкылаз хҩык америкауаа рхы иақәиҭуп. Асоциалтә ҳаҿы ари атәы ааицҳаит Америка ахада Дональд Трамп. Уи иҳәамҭала, Майк Помпео Ким Чен Ини реиԥылара ибзианы мҩаԥысит. Аганқәа рхаҭарнакцәа иареи Ким Чен Ини реиԥылара арыцхәи аҭыԥ азы еиқәшаҳаҭхеит. Дональд Трамп ишааицҳаз ала, Майк Помпео хҩык америкауаа иманы уаха Америкаҟа дхынҳәуеит. Америка ахада урҭ дырԥылоит Ендрюстәи авиабазаҿы. Ладахьтәи Кореиеи Китаи рнапхгаҩцәа ишеиқәшаҳаҭхаз ала, агәыцәтә демилитаризациа мҩаԥгахар, Аҩадатәи Кореиа аекономикатә цхыраара аиуеит. Аганқәа рхаҭарнакцәа ари аҳәамҭа ҟарҵеит атәыла ахада Мун Џье Ини, Китаи аԥыза-министр Ли Кециани, Иапониа аиҳабыра анапхгаҩы Синдзо Абеи еицымҩаԥыргаз асаммит аҿы. Аганқәа рхаҭарнакцәа ҳаԥхьаҟа Аҩадатәи Кореиа аҟны ишьақәдыргыланы иҟоу аизыҟазаашьақәа ирылацәажәеит. Сеули Пекини ишеиқәшаҳаҭхаз ала, урҭ азеиԥш аихамҩатә проект еицынарыгӡоит. Аиԥылара алахәылацәа аҭынчратә инициативақәагьы ирылацәажәеит. Пхеньян ишаарыцҳаз ала, атомтә полигон ркны атомтә демилитаризациа азҵааразы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара иалагоит. Урыстәыла Балтиатә хтәылак ахақәиҭра шырхынҳәыз еиԥшҵәҟьа Ҟрымгьы Украина азырхынҳәуеит, иҳәеит Украина азҵаарақәа рзы Америка аҳәынҭқарра адепартамент хаҭарнак ҷыда Курт Волкер. Уи иҳәамҭала, Америкеи Урыстәылеи Ҟрым иадҳәаланы ирҳәарц рҳәоит, аха ҳаԥхьаҟа иҟало аабап. Балтиатәи атәылақәа кыр шықәса рыҩныҵҟа Урыстәыла напаҿы иҟан, аха аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Даҽа тәылак ажәылареи уи аннексиеи зыҟалом. Америка уи аҽаанраланы иҟам, иҳәеит Америка аҳәынҭқарра адепартамент хаҭарнак ҷыда. Шәамахьтәыла аԥыза-министр далырхит фракциа «Алқьиа» алидер Никол Пашиниан. Абжьыҭира апарламент аҿы имҩаԥысит. Пашиниан икандидатура адгылеит 59-ҩык адепутатцәа, иаҿагылеит 42-ҩык. Аԥыза-министр ҿыц аминистрцәа ркабинет ҿыц 15 мшы рыҩныҵҟала еиҿикаароуп. Шәамахьтәыла аԥыза-министр иҭыԥ аҿы Никол Пашиниан иахь даҽазнык дықәдыргылеит. Уи Шәамахьтәыла азакәанҵаратә еилазаараҿы дықәгылеит. Пашиниан Шәамахьтәылатәи ахҭысқәа «Абзиабара револиуциа» ҳәа ахьӡ риҭеит. Уи наҟ-наҟтәи апланқәа дырзааҭгылеит. Ишысҳәаз, акадртә рыцқьарақәа мҩаԥаагом, аиҳабыраҿы аус зуа апрофессионалцәа срықәгәыӷуеит. Урҭ аполитикатә хәаԥшышьа ҳара ҳзы хадара амам, иҳәеит Пашиниан. Пашиниан Урыстәылаҟны арратә усеицурагьы дазааҭгылан, ашәарҭадара аиқәыршәаразы Урыстәылаҟны аусеицура хадара ду амоуп ҳәа иҳәеит. Иахьа Шәамахьтәыла ҿыц иалху аԥыза-министр иазхаҵам Ашьхатә Карабах ахь днеит. Аҩбатәи адунеитә еибашьра ахыркәшара иазхаҵам Ашьхатә Карабах ар ашьаҭаркра инамаданы имҩаԥгаз ауснагӡатә ихы алаирхәеит. Иазхаҵам Ашьхатә Карабах ахада Бако Саакиани Никол Пашиниани Степанакерт аиашьаратә мемориалтә комплекс аҿы имҩаԥгаз ацеремониа рхы аладырхәын. Аҩбатәи адунеитә еибашьреи Карабахьтәи еибашьреи раан иҭахаз рмемориал ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ҳара аислам афранцыз критикцәа рыҩаӡара аҟынӡа илаҳарҟәуам, афранцыз принципқәа акритика рзаауам, иҳәеит Ҭырқәтәыла ахада. Реџьеԥ Таип Ердоған иҳәамҭала, Аҟәырҟан аԥсахра иадҳәаланы аманифест еиқәзыршәаз 300-ҩык афранцыз авторцәеи аполитикцәеи Аҟәырҟан иазкны акгьы рыздырӡом. Франциа аманифест еиқәзыршәаз ауаа Аҟәырҟан аҟынтә хәҭақәак ралхра иаҳәеит. Аманифест знапы аҵазҩыз иреиуоуп Франциа ԥасатәи ахада Никола Саркози, ԥасатәи аԥыза-министр Мануел Валси. Аманифест аҿы ишазгәаҭоу ала, Аҟәырҟан хәҭақәак амчылареи антисемиттә гәалаҟазаарақәеи рылоуп. Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Мевлут Чавушоӷлу Евроеидгыла иабжьеигеит арҭбаара аполитика нарыгӡарц. Чавушоӷлу иҳәамҭала, абри аполитика ауп Евроеидгыла зегь реиҳа ақәҿиара аазаазгаз. Уи Европа ахадаратә принципқәа раларҵәара иацхраауеит. Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр иҳәамҭала, Евроеидгыла хәыҷы-хәыҷла ахадаратә принципқәа ирцәырхарахоит. Адискриминациа, аксенофобиа, аисламофобиа уҳәа аекстремисттә тенденциақәа анубаалоит. Агеографиатә ганахьала, иара убас ҭоурыхла, Ҭырқәтәыла Европа иаҵанакуеит, алагала ду ҟанаҵоит аконтинент ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рҿы. Ҳара ҳтәыла Евроеидгыла алаларазы зда ԥсыхәа иҟам ауснагӡатәқәа зегьы мҩаԥаагоит, иҳәеит Мевлут Чавушоӷлу. Афганистан аҳҭнықалақь аҿы хԥжәарак ҟалеит. Франс Пресс аҟынтә ишаарыцҳаз ала, аполициа хыбра ааигәара иҟалаз аԥжәара ашьҭахь ахысрагьы иалагеит. Заанаҵтәи дыррақәа рыла уаҟа аҽшьҩы-террорист иҽԥижәеит. Аԥжәарақәа ҟалеит атәым тәылақәа рыцҳарашәҳәарақәа рааигәарагьы. Аҭыԥ аҿы иҟоуп азинхьчаҩцәеи ацхыраара злаз бригадақәеи. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Кабул икымкәа ажәыларақәа ҟалеит. Мшаԥы 30 рзы атеракт иалаӡеит 26-ҩык ауааԥсыра. Ажурнал Forbes иаланарҵәаз адунеи зегь реиҳа знырра ду ауаа рсиа аханы дгылоуп Китай алидер Си Цзиньпин. Уи раԥхьаӡа акәны актәи аҭыԥ ааникылеит. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы дгылоуп Урыстәыла ахада Владимир Путин, ахԥатәи аҿы Америка ахада Дональд Трамп. Уи ишьҭагылоуп Германтәылатәи аканцлер Ангела Меркель. Аҩадатәи Кореа алидер Ким Чен Ин асиаҿы 16-тәи аҭыԥ ааникылоит. Асиа хиркәшоит ФИФА ахантәаҩы Џьани Инфантино. Forbes асиа дануп Исламтәи ҳәынҭқарра алидер Абу Бақар аль-Бағдадгьы. Ҵыԥх асиа аханы дгылан Урыстәыла ахада Владимир Путин. Бонни Кьольни урҭ ирзааигәоу ақалақьқәа рҿы Германтәыла аполициа анаркодилерцәа ирҿагыланы аоперациа мҩаԥнагеит. Deutsche Welle аполициантә ироуз аинформациа ҵаҵӷәыс аҭаны ишаанацҳауа ала, змасштаб ҭбааз аоперациа рхы аладырхәит 300-ҩык рҟынӡа аполициа аусзуҩцәа. Урҭ 30-ҩык рҟынӡа еимырдеит. Ааныркылеит 11-ҩык. Арҭ ауаа раанкыларазы аордерқәа рнапқәа заа аҵаҩын. Иара убас иаанкылоуп егьырҭ ацәгьауцәагьы. Агьежьԥырга ацхыраара ала имҩаԥгаз аоперациа мызқәак аус адырулан. Аоперациа аҳәаақәа ирҭагӡаны аанкылоуп анаркодилерцәа ргәыԥ. Урҭ амарихуанеи егьырҭ анаркотикқәеи рҭиуан. Џьансыхә Кахиӡе ихьӡ зху аԥшьбатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль аҿы азыӡырҩцәа рҿаԥхьа дықәгылоит Греммик змоу алегендартә америкатәи џьаз вокалист Диди Бриџьуотер. Лаҵара 10 рзы Диди Бриџьуотери Қарҭ асимфониатә оркестри аконцерт еицымҩаԥыргоит. Еицырдыруа аџьаз вокалист амузыкатә лкариера ажанрқәа рырацәара ала иалкаауп. Уи еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рыцны асцена дықәгылахьан. Диди Бриџьуотер лальбомқәа амузыка акритикцәа ахәшьара ҳарак арҭон. Иалукааша ыҟоуп Елла Фиджеральд илызку альбом. Евровизиа 2018 актәи афинал бжахь ииасыз рыхьӡқәа идыруп. Актәи афинал бжахь ииасит Австриеи, Естонии, Кипри, Литвеи, Израили, Чехиеи, Болгариеи, Албаниеи, Финляндиеи, Ирландиеи. Евровизиа ашәаҳәаратә 63-тәи аконкурс актәи афинал бжа Лиссабон мҩаԥган. Зежәтәыла иреиӷьу амузыкантцәа афинал ахь ииасра иазықәԥон. Евровизиаҿы сынтәа Қырҭтәыла ахьӡала дықәгылоит етноџьаз бенд Ириао, агәыԥ аҩбатәи афинал бжаҿы лаҵара 10 рзы иқәгылоит. Ириао нарыгӡоит ашәа «Бара бзы». Аҩбатәи афинал бжаҿы Алтис Арена асцена 12-ҩык аконкурсантцәа иқәгылоит, афинал лаҵара 12 рзы мҩаԥгахоит. Сынтәа Еврофестиваль рхы аладырхәуеит 43 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Шотландиа арегбистцәа амилаҭтә реизга 2019 шықәсазы Қырҭтәыла иаҭаауеит. Европа идуӡӡоу ф-гәыԥк рҟны атест матчқәа ақырҭуа регбистцәа Қарҭ раԥхьаӡа мҩаԥыргоит. Аиԥылара 2019 шықәса адунеи аҳраҿы аԥхьа мҩаԥгахоит. Асериа ҩ-матчк рыла ишьақәгылоуп. Милтон Ҳеиг игәыԥ Шотландиатәи аспортсменцәа нанҳәа 24 рзы Динамо Аренаҿы рԥылоит. Анаҩс цәыббра 6, мап 7 рзы Шотландиа регби ихадоу арена Мариал аҿы ирԥылоит. შენ დაგეძებდი თუ ვინდია, ამა და ვარ გულში ცეცხლი მინთია. ექიმობას თუ გამიწევ მადლია. დაილოცოს შენი სოფლის ნათლია. ექიმობას თუ გამიწევ მადლია. დაილოცოს შენი სოფლის ნათლია. რა მაწუხებს, უნდა მიხვდე თავადა. შენგან ვარ ასე მძიმე თავადა. მიექიმე, მოდი სანახავადა. ავადმყოფივე მორჩება თავადა. ჩემს ეზოში გაიარე მადლიო. დაილოცოს შენი სოფლის ნათლია. შენ სარკმელთან ვიღიღინო, რას გიშლი? ამას აქ თხოვ, შენს ნახვას ნუ დამიშლი. სილამაზე ცქერით როდი გაცვდება, დარდი ნუ გაქვს, საუგი არ გამწდება. სილამაზე ცქერით როდი გაცვდება, დარდი ნუ გაქვს, საუგი არ გამწდება. ექიმობას თუ გამიწევ მადლია. დაილოცოს შენი სოფლის ნათლია. ჩემს ეზოში გაიარე Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. Ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.